Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat semua, jumpa lagi dengan channel Doni Chandra. Lagi dan lagi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas segala nikmat-nikmat yang Allah Subhanahu Wa Taala telah berikan kepada kita. Tidak lupa juga kita berselawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan menceritakan kisah sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelum kita menceritakan kisah ini, terima kasih atas subscribe-nya. Semoga Allah Subhanahu wa taala menerima solat kita. Kisah tentang syahidnya Khubayb radhiyallahu anhu ketika mengerjakan solat, serta kesyahidan Zaid dan Hasim radhiyallahu anhu. Kemarahan kaum Quraisy memuncak ketika beberapa pemuka mereka gugur dalam perang Uhud. Kedua anak lelaki Sulafah telah terbunuh oleh Hasim radhiyallahu anhu, sehingga Sulafah bersumpah akan meminum darah dari tempurung kepala Hasim radhiyallahu anhu. Dia telah menawarkan hadiah 100 ekor unta bagi siapa saja yang dapat membawa kepala Hasim kepadanya. Sufyan bin Khalid telah membuat satu strategi untuk mendapatkan hadiah itu. Ia pun mengutus beberapa orang lelaki dari keturunan Adal Waqarah ke Madinah yang berpura-pura memeluk Islam. Mereka meminta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam agar mengizinkan beberapa orang sahabat untuk menyertai mereka pulang ke kampung mereka sehingga dapat mengajarkan dan mendakwahkan Islam di sana. Mereka menyebut nama Hasim sebagai orang yang layak untuk tugas itu kerana ia adalah orang yang pandai berbicara. Maka mereka pun meminta agar Hasim ikut menyertai mereka. Rasulullah SAW mengirim 10 orang atau 6 orang menurut riwayat lain, termasuk Hasim untuk menyertai Bani Adal Waqarah itu. Dalam perjalanan, ternyata orang-orang Adal Waqarah itu ingkar janji dan mengkhianati para sahabat itu. Mereka memanggil orang-orangnya yang berjumlah 200 orang dan 100 orang di antaranya para pemanah yang sangat mahir agar menyerang rombongan sahabat itu. Menurut suatu riwayat, Rasulullah SAW mengirim orang Makkah untuk mengetahui keadaan mereka. Dalam perjalanan mereka diserang oleh Banu Lihyan yang berjumlah 200 orang. Sedangkan para sahabat jumlahnya sedikit, hanya sekitar 6 atau 10 orang. Melihat hal ini mereka lari ke atas gunung Fatfat. Orang-orang kafir itu berkata, "Kami tidak ingin menumpahkan darah kalian di tanah kami ini. Kami hanya ingin membawa kalian ke Makkah untuk ditukar kepada Bani Quraisy dengan harta. Ikutlah bersama kami. Kami tidak akan membunuh kalian." Para sahabat berkata, "Kami tidak percaya dengan sumpah orang kafir." Mereka terus bertarung dengan melepaskan anak panah kepada musuh. Setelah kehabisan anak panah, mereka menyerang musuh dengan lembing. Hasim radhiyallahu anhu berkata sambil memberi semangat kepada kawan-kawannya, "Tidak diragukan lagi, orang-orang ini telah mengkhianati kita. Seandainya ini jangan sampai melemahkan semangat kita. Fahamilah bahawa kesyahidan adalah suatu ghanimah. Allah yang kita cintai berada bersama kita dan bidadari kini sedang menanti kedatangan kita di surga." Dengan kata-kata ini ia menyerbu musuh. Ketika lembingnya patah, dia menggunakan pedangnya sampai akhirnya dia gugur sebagai syahid. Permintaan yang terakhir berbunyi, "Ya Allah, sampaikanlah berita kami kepada Nabi. Ya Allah, aku telah mengorbankan jiwaku di jalan-Mu yang benar. Selamatkanlah kepalaku dari tangan-tangan kafir yang kotor ini." Allah yang Maha Pengasih dan Penyayang mengabulkan permintaan Hasim yang pertama dengan menurunkan ayat kepada Nabi SAW yang menceritakan perihal Hasim dan kawannya. Permintaannya yang kedua pun ditunaikan oleh Allah. Begitu Hasim mengembuskan nafas yang terakhir, sekawanan lebah telah menyelimuti mayatnya sehingga musuh tidak dapat memenggal kepalanya. Mereka membiarkan kepalanya begitu saja dengan harapan hendak mengambil nanti malam. Tetapi malam itu hujan telah turun dengan lebatnya sehingga menimbulkan banjir dan menghanyutkan jenazah Hasim.
Sementara itu pertempuran sahabat-sahabat Asim dengan musuh masih berlangsung. 7 orang dari mereka gugur sebagai syuhada, sehingga yang tertinggal hanya 3 orang, yaitu Kubaib, Zaid bin Dasnah dan Abdullah bin Tariq radhiyallahu anhu. Mereka masih bertahan di atas bukit. Sekali lagi pihak musuh berteriak kepada mereka, "Turunlah dari bukit, kami tidak akan mengingkari janji." Kali ini mereka mempercayainya. Mereka pun turun. Kemudian orang-orang kafir itu mengikat mereka dengan tali panah yang telah mereka buka. Abdullah bin Tariq radhiyallahu berkata, "Kamu telah mengingkari janji-janjimu. Lebih baik aku mati syahid daripada mengikutimu." Dia pun duduk. Mereka berusaha untuk memaksanya berjalan. Kerana ia tidak bergerak juga, mereka pun membunuhnya di situ. 2 orang sahabat dibawa ke Makkah dan dijual kepada orang Quraisy. Safwan bin Umayyah memberi 50 ekor unta untuk mendapatkan Zaid bin Dasnah. Safwan hendak membalas dendam atas kematian ayahnya, yaitu Umayyah, yang dibunuh oleh Zaid dalam peperangan Uhud. Sedangkan Hujair bin Abu Wahab membeli Kubaib radhiyallahu anhu dengan 100 ekor unta, sehingga ia dapat membalas kematian ayahnya yang telah dibunuh oleh Kubaib dalam perang Uhud. Dalam kitab Bukhari terdapat sebuah riwayat menyebutkan bahawa anak-anak Haris bin Amir membelinya kerana Kubaib telah membunuh ayah Haris dalam pertempuran Badar. Hukum mati atas diri Zaid diserahkan kepada seorang hamba milik Safwan. Dia kemudian dibawa ke suatu tempat di luar Masjidil Haram. Banyak orang telah berkumpul untuk menyaksikan hukuman tersebut, termasuk diantaranya Abu Sufyan. Ketika Zaid berdiri, Abu Sufyan bertanya kepadanya, "Maukah kamu jika kepalamu yang akan dipenggal ini digantikan oleh kepala Muhammad dan kamu sendiri dibebaskan sehingga kamu bisa berkumpul dan bergembira bersama-sama keluargamu?" Zaid menjawab, "Demi Allah, kehidupanku bersama keluargaku sudah tentu tidak akan senang jika aku membiarkan duri sekecil apapun menusuk badan kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Kaum Quraisy terkejut mendengar jawaban Zaid. Mereka tidak mengira Zaid bersikap demikian. Kata Abu Sufyan, "Kasih sayang yang ditunjukkan oleh sahabat-sahabatnya terhadap Nabi tidak ada bandingnya." Zaid pun ditikam dengan lembing hingga ia gugur syahid. Sedangkan Kubaib radhiyallahu anhu ditahan oleh Ujair agak lama. Seorang hamba perempuan Ujair yang kemudian memeluk Islam berkata, "Ketika Kubaib dalam tahanan, pada suatu hari aku melihat dia sedang makan anggur dari tangkainya yang besarnya hampir sebesar kepala manusia. Padahal ketika itu di Makkah tidak sedang musim anggur. Ketika hari hukuman mati hampir dekat, dia meminta pisau cukur untuk membersihkan kumisnya. Permintaannya itu dipenuhi. Sementara itu di rumah tempat ia ditahan ada seorang anak kecil sedang bermain-main berdekatan dengannya. Penghuni rumah merasa khawatir dengan keselamatan anak itu. Mereka berfikir orang yang akan dijatuhi hukuman mati seperti Kubaib sudah pasti akan membunuh anak tadi. Melihat kecemasan mereka, Kubaib berkata, "Apakah kamu pikir aku sanggup membunuh seorang anak yang tidak berdosa? Aku tidak mungkin bertindak demikian kejam." Kemudian ia dibawa keluar Masjidil Haram. Setelah dibawa ke tempat pelaksanaan hukuman mati, ia ditanya tentang permintaannya yang terakhir sebelum menemui ajal. Ia menjawab, "Izinkanlah aku mendirikan solat 2 rakaat kerana tidak lama lagi aku akan meninggalkan dunia ini untuk menemui Allah dan waktu untuk berjumpa dengan Allah sudah dekat." Permintaan itu dikabulkan. Setelah selesai mengerjakan solat, dengan tenang ia berkata, "Sebenarnya aku ingin mengerjakan solat 2 rakaat lagi, tetapi kerana tidak ingin menimbulkan prasangka yang bukan-bukan mengenai keberanianku menghadapi maut, maka aku tidak mengerjakannya." Ia pun diikat. Ketika itu ia berkata, "Ya Allah, tidak ada siapapun yang hendak menyampaikan salamku kepada Rasulmu yang mulia." Melalui malaikat salamnya disampaikan oleh Allah kepada Nabi SAW. Nabi menjawab, "Waalaikumsalam ya Kubaib." Kemudian Nabi SAW berkata kepada para sahabatnya, "Kubaib telah disahidkan oleh orang-orang Quraisy." Ketika hukuman mati itu dilaksanakan, Kubaib ditikam berkali-kali dengan lembing oleh 40 orang kafir Quraisy. Seorang dari mereka mengejeknya, "Katakanlah apa yang kamu inginkan jika Muhammad mengambil tempatmu di sini supaya kamu dibebaskan." Dia menjawab, "Demi Allah yang Maha Mulia,
Aku tidak suka nyawaku ditebus dengan penderitaan Nabi, walaupun penderitaan itu hanyalah sebuah duri sangat kecil yang menusuk badan Rasulullah SAW. Fathul Islam. Hikmah. Kisah-kisah di atas mengandung banyak pelajaran bagi kita dalam setiap kejadiannya yang dapat dijadikan contoh. Terutama ada dua hal yang istimewa dari kisah di atas yang harus kita perhatikan. Pertama, bahawa kecintaan para sahabat kepada Rasulullah SAW sangat besar melebihi kecintaan terhadap diri mereka sendiri, sehingga mereka lebih rela mengorbankan nyawa mereka satu-satunya daripada melihat Nabi SAW menderita walaupun hanya tertusuk duri yang sangat kecil, sehingga terucap dari mulut Qubaid radhiyallahu anhu walaupun hanya sekadar ucapan bahawa ia tidak rela jika penderitaannya itu digantikan oleh Nabi SAW. Kebiasaan orang-orang kafir memang senantiasa berusaha menyakiti hati kaum muslimin. Kedua, tentang keagungan dan kecintaan mereka terhadap solat. Karena kebiasaan seseorang apabila akan meninggal, yang dipikirkan oleh hanyalah anak, isteri dan keluarganya. Tetapi dalam hal ini yang menjadi keinginan para sahabat ialah keinginan untuk mengerjakan solat 2 rakaat dan memberi salam kepada Rasulullah SAW. Alhamdulillah, itulah kisah sahabat Rasulullah SAW. Semoga menjadi pelajaran yang berharga bagi kita. Kita tutup dengan doa. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.